Los ze tag tag li kwv tij. Hau, hau, los zus lawm, xyoo tshab lawm. Txhob los mus tsev mas. Nyob los tua, nyob los tua. Hmoob kha tua nrau taub hau ces khwb nkaus. Hmoob mas ntshai tab, ntshai tab sim neej xwb. Hau, hau, dlaa zus lawm, xyoo tshab. Dlaa zus lawm. Ua zus rau sab ua los nyiaj ntau los peb haus, peb nyob tid los peb rau sab khwv, peb lwm peb rov qab haus lawm. Noj tas ib cim tsab no nkaus tsis yog rog zoo nrog thiab ntxaug tuaj xwb puas. Twb pib qaug los npiav tsis paub tas li. Mej tsau tau ib leeg tag ntseg lo los mej? Tag ob lo hab li. Tsau tag li hab. Hau, peb sawv dlawg. Peb coob tag tag, peb los ob peb leeg xwb tab mas peb nim thiab los ze tag tag li hab. Zaij nws saib công ty tej qhov twg lub tuyển dụng los xaiv lub tsev os. Lương, lương 8 đến 10 triệu mà. 8 đến 10 triệu nó. Lương 8 đến 10 triệu. Nyim no ntshe los ib ntus no mus kab mob na, tsis tshua mus ua ntshe cov Hmoob cov kws koom nyob ua zoo ntshe lug tas ib nraj ntshe nyuag puab rov los tuyển no ko ntshe ho coob tawv. Tuyển coob tawv, peb rov los tuyển coob. Zoo nkauj tawv. Yog peb tus idol no mas ib txwm dleev Hmoob tej poj niam xwb mas. Ncu ncu zaj nkauj lam ncu Hmoob tej poj niam. Zoo kawg. Koj pab qhib lub rau lub tas. Peb tus idol no mas tus thaub zoo nkauj. Me tub, txav me tub, txav pem ntej. Qab tag tag. Tuav zaj tes, txawm tes tseem tuav maiv hab. Nyob zoo cov kwv tij. Ua cas zoo yam peb pab no ces zaub me me no, no tsis tshua qab xwb. Ib yam cov luj luj no muaj cov qab xwb. Ua cas qab tsis, cái này là thiếu nước, thiếu nước, thiếu nước tsis muaj nước khô thế. Cov phooj ywg, cov phooj ywg sawv dlawg, mej puas xav yam xav? Ua cas mej saib zoo cas cas nyim no ob xyoos no saib peb pab no mas tus twg los ntsej muag txoom tag li, tu siab tus kheej tshaj li as. Ib hnub, ib xyoo txoom zus ib xyoo txoom zus lawm. No cov laus thiaj piv tuaj lus has tas tuag txwj lug, laug txwj hluas no mas. Peb kev lam yog plis lab yam tej, peb kev lam plis lab yam tej miv kab miv ntsaum, tej miv kab nqos vias los tej miv kab quaj tej ko, peb no xyoob no ntoo thaum peb rog txaus ces peb plis peb mus ua dlua lwm yam ne os. Tshuav ntau tshaj plaws lawm. Ua cas haus, yog ces peb haus tes no na. Ua li, ua cas qhib rau lub tsheb tab mas. Koj lub tsawg tsawg, haus tau tsis tau los tsam no ces lam haus lawm. Txawm ua cas los, txawm ua cas los yog npias xwb los twb yog dlej yog cawv ne, mej yog. Haus, xyoo ntev ntev kuv tsi sib ntsib. Lub tsheb tes. Ua ces haus na, ua ces tsuj xyoo tshaj sawv daws na. Peb haus lub dej lub cawv tas ces peb sawv daws mus dlaag mus zus, leej twg yuav mus ua dlaag ua zus nram hmab nram suav los mus khwv kuas tau nyiaj, ho cov nyob ua liaj ua teb los khwv kuas tau qoob tau loo ntau ntau, lwm xyoo peb mam rov qab noj dlua lawm. Tsuj meej sawv daws lawm. Haus lawm, haus lawm, haus lawm. Nqhis ces haus ib pas no xwb las. Ua tus tas koj tsis tuaj, koj nyiam tuaj, nqhis dej paub koj. Koj nyiam noj me tus qhuav nyob twb ib plag peb haus nyob npias tas peb mus na. Tus me nyuam no mas yog yus noob tab tes puas thooj yus li os. Yus haus npias, yus nqhis npias tab nyees tas nyees nqhis dej no lawm. Kuv cov me phooj ywg zoo, peb haus zag no xwb. Nim no mus ces peb haus los cov peb haus cov peb xav tis muaj cawv sib zus no ces plab tsam tsam ces peb haus tsis tau noj tsis tau li. Na, thaum haus koj li ces haus pas no xwb. Peb cov no mus ces peb txhob tis haus meej meej no lawm, haus meej meej no mas mej haus los los, haus peb haus tsis tshua los ces mob mob. Mej tsis paub tas ib los npias peb muab haus meej hlo na, peb xav txug thaum peb tej kiv hlua es ho tuab plag peb tag nrho peb txhim hlua lawm ces khuv xim tshaj plaws qhov kws yus thaum yus tseem hlua yus tsis tau paub, yus tau paub nim nuav xwb. Qhov kws haus meej no mas peb ua ke mus noj mus haus mas muaj qhov kws haus meej no mas hais li meem hais li npaub ho yog koj haus me me haus me me ces ib plag tsis muaj tis qaus yeej tsis npaub li na. Yog kawg. Muaj ib tug kaus quav ntsej, muaj ib tug kaus quav ntsej kaus mas. Tej pov tes quav ntsej, tej pov tes tej miv dlav quav ntsej tab tij kaus kaus. Thaub tuav tes tuav. Tuav tsis tuav, tuav ces tuav, tsis tuav ces nyob ib nyuag sawv tso pa. Tau, peb yog no peb haus zag no kom tau tau tuav li. Koj qaug zog los? Qaug zog los? Peb xyoos li ntag. Ces pum koj hov nyias xyoo no xwb. Cov phooj ywg kwv tij sawv daws, no nrug peb tsoo ib nyuag khob peb haus ib nyuag pas los ub tsis haus me, haus ib pas xwb, tab feem nqis zog hab. Noj lub tsab tag nrho ces cov neeg zoo nraug ces yuav niam yau ces yuav kiag lawm peb noj nqaij ho yog cov neeg phem nraug ces npaj siab rag txuas yuav mus ua lam teb ne sawv daws. Koj pum peb rau txus ncua tso tau plev tub taag ib vais a. Xyoo tshab ces xaus hnub no lawm, puab tsi xaus tab peb xaus, peb paab no ces xaus, ces taag li no lawm. Kaus taag los npias tsi taag li, tsi pum qab ntshe yuav muab npias pov laim los yog caag li. Tsis li no na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Xyoo tshab xyoo no tau xyoo tshab tuaj ces tsuj sawv daws muaj nyob muaj dlaag muaj zug na, noj qab nyob zoo. Moog ua teb los tau ntau, moog khwv nyiaj los tau ntau na.